Seebimullid. Elas kord ühes majas üks veekraan. Maja ise oli vana ja ehitatud jämedatest palkidest. Kõige heledamini valgustatud kohaks selles majas oli vannituba. Seal meie loo peategelane elaski. Igal hommikul tulid inimesed sinna nägu ja hambaid pesema. Kraan oli küll üsna vana, kuid oma tööd tegi ta korralikult. Ühest kraanist tuli kuuma, aga teisest külma vett. Aga kui mõlemad kraanid korraga lahti keerata, sai sooja vett. Hiljuti olid sellesse majja kolinud uued elanikud. Need tegid tubades kohe remondi, et kõik oleks mugav. Ainult peegel oli vannituppa veel üles panemata. Uude kodusse kolimise puhul otsustasid vanemad oma lastele kassipoja kinkida. Talle pandi nimeks Miki. Kassipoeg kasvas kiiresti ja nagu kõik lapsed oli ka tema väga uudishimulik. Iga päev uuris ta kogu maja tubatoa järel läbi. Ühel hommikul kuulis ta veesolinat. Vannitoa uks oli pisut lahti. Miki piilus sisse ja nägi, et kraanist niriseb vett. Keegi unustas kraani kinni keerata, taipas ta ja hüppas kraanikausi äärele. Miki puudutas käpaga ettevaatlikult seebitükki. Seep libises veejoa alla ja hakkas seal vahutama. Seebimullid tõusid lendu. Ja äkki ilmus nende seest keegi nähtavale. Olendid. Neil olenditel olid suured silmad ja naljakalt ümarad näod. Miki tegi ehmunult näu ja sööstis kuulina vannitoast välja. Ta puges voodi alla ja istus seal lõunani. Järgmisel päeval läks kassipoeg uuesti vannituppa. Ehk need imelikud loomad ei olegi pahad. Pommises ta endamisi. Ta oli põnevil. Uks oli lahti. Vesi nirises jälle. Kraan märkas Mikit ja rõõmustas. Kuule, sõbrake, aita mul vesi kinni keerata. Puhas vesi jookseb ilma asjata. See pole hea. Ega need seebimulli loomakesed mulle haiget ei tee, küsis Miki. Millised loomakesed, imestas Kraan. Ma nägin eile seebimullide sees mingeid loomi. Neil olid sellised hästi suured silmad. Kraan muheles. Sõbrake, sa nägid ju ainult oma peegeldust. Mullid on ümmargused, moonutavad kõike. Sa ehmusid iseenda peale. Mida? Tähendab, et see olin ma ise, imestas Miki. Muidugi, ütles Kraan. Iga seebimull näitas sulle ainult su oma näokest. Miki hakkas naerma. Vaat kus nali. Ma ehmusin väikese kassipoja Miki peale. Ta hüppas julgelt kraanikausi äärele ja sulges vee. Aitäh, sõber, ütles Kraan. Kas tead, mulle meeldib väga, et sa tagasi tulid. Sa küll kartsid, kuid tulid ikkagi. See on sinust tõeliselt julge tegu. Oleks palju hullem karta ja midagi selle pärast tegemata jätta. Nojah,
Nojah, oleks ju olnud rumal karta, isegi teadmata, mida just, nõustus Miki. Sellest ajast alates käib Miki igal hommikul vannitoas. Ta mängib mullidega ja kuulab veekraani lugusid.